llwyfan Cân i Gymru ydy hwn, iawn. Lle You mae gen said ti the sacred words. Gen ti Ti just iwsio buzzwords Elen i gyd. Yeah. Ie, na. Style of battle for me. So dwi'n meddwl sa llwyfan am literally just gen ti nid yn unig hits Cân i Gymru, ond mae gen ti'r awful caneuon hefyd, de. Fatha, da ni'n cael mishmash o bob un peth, mm. Da ni'n cael fatha ella winners o'r 70au, dwi'm yn gwybod os ni'n cael fatha Nŵyn y Nen, a wedyn da ni yn gorfod caru gwael, sorry Tomos Wyn, ond fatha bws, bws i'r lleuad. Ti'n gorfod cael y mix o rei really cheesy ac just yr absolute bangers. Fysa ti'n cael rhywun i MC-o falle y llwyfan yna? Ie, mae'n dibynnu fatha os da ni actually'n cael pwy bynnag sy'n gwneud Cân i Gymru sponsor fo neu be. Ond, so ni gorfod cael Elin Fflur a Tristan Ellis Morris fel i MC o bysan. Hit the, go for the big Ie, yeah, ond hefyd, da ni'n gwneud comeback o'r Twitter feed, iawn, yn y cefn. So, Nice. ie, yeah, A'r just skit disgwylio terrifying. carnage. O'r mewn fatha live tweetio pobl o flaen. No holds barred, just pawb yn mynd amdani.